su li me slutnje Teodorine stigle i dračke babe klele otkad su nam se oči srele. Ja ostajem i dalje tvoj potok. Zagaziš me do listova, a ja pišem knjige o rijeci koja me nosi, pa bude mi prorok i porok onaj redovni obrok vodoskog kroz taj tok. Da ne bi tvojih dlanova, ulja maslina i crvenog rumijskog korijena još bi bilo rana po mojih tabana. Pa ne bih mogao krenuti na put, a znam da je bolje da ne hodim. Zbog dugog puta ti se i ne morgodim i da se i opet rodim. Želio bih da ti ugodim jer se ljubavlju vodim. Idem, Kosara, i ti znaš da ti možda više neću doći. A čudno mi je što glasnici ne doniješe glas kako i zašto od Gavrila preuze vlast, i svakako mi je čudna ta čast u ovaj čas. Nad biskupa Ivana više nema da me savjetuje kao što je mnogi od mog roda. Krv nije voda i ne treba mi vid da znam zašto me nije pozvao on, nego arhijepiskop David, očevid je sve to privide. I u snovima vidio sam neki tamni zid. Pored crkve ubiće me prije nego smrkne. Oprosti, Kosara. Naslušao sam se svakojakih priča od makedonskih klesara i usijskog trgovca da se nije rađalo takvog cara, ali kroz našu carevinu svi već znaju koliko njegovih uhoda ocjenjuje moje vazalstvo. Da sam uvijek bio bliži draču i da je samo tvoj otac spriječio dukljansku lumaču. Spremi darove za novog cara koji ti odzjeri brata. Stavi krčag ulja, 10 grumena soli, kesu našeg carskog bakarnog novca i daj mi onaj grčki krst optočen vizantijskim zlatom. Držim uz sebe i dok mi bude pominjao tebe, da sam miran, da ne žalim što ti više neću doći. Znamo, i ti i ja, Kosara moja, da su savezi razni i da me možda više neće vidjeti moja krajina. Da više nikad neću odmoriti ispod maslina i piti tvoga soka od drlji. Čuvam svoj narod, Kosara. I bolje da samo ja odem tim zvjerima. Boga mi, dukljanskoga krsta straha nema ni u pola jednoga li prsta. Preživjet će vremena naša vrsta. Ovo ti nikad nisam rekao. Kad god zatvorim oči, sjetim se kako sam te gledao zjenicama velikim kao škudele. Pratio svaki tvoj korak unzad stedale. Bile si sunce Samuilovo koje se pojavi posle klanaca. Samo si me ti poravila od onih klanaca. Pa kako nazvati drugim imenom nego srećom. Zbog tebe i vazalstvo nisam mogao nazvati nesrećom. Volio bih da sad opet ne krećem u Krespo, jer znam da smrti jurim u galopu. Samo tebe imam u svom brevijaru, moli se na našem dukljanskom oltaru. I šta ti još mogu reći osim da znaju i svi uljari
losuljari i alkari ne treba da budu tvoji čuvari. Volio bih da smo mogli još dugo kroz koštanje da nam ništa nije moranje i ne znaš do kad bi moglo trajati ovo naše oprastanje. Tvoja kosa po jezeru dok kapne rosa u blizini Ostrosa. Koliko krajinskih slika prolazi kroz glavu kosorom. Bojane preko Ruminije, odakle nam pogled zaloza do mora sinjega pa u ove naše dvore u blizini jezera. Sve mi je za tebe, Sera. Isto pijalo, a kalovo od para. No ne može bukata grozdje da stvara. Iako racete za lud noć baraš, ne duklja konec sonata vreze štit. A ja s kom tebe nemam da sam skrit. Bog samo poznaje pa vod vistinit. Od večer vačinjam pisone ko sam kvit. Esam dežo nekoj ti na zdravuva za mir. Nekoj to vas samo nemir. Ludno ideš od jedan do drug kraj. Koga samo ljubov taj beskraj, suncetovo jezero ke vpadne na spokoj. I nebo tok je potrebni od oblace roj. No angelite neka se s tebe vitezum. I ne samo ona Anđelija. Volim kad je trava divlje da te zovem Đavolija. Zbilja mirisnija od smilja, da se odveže kice, da se igoljiš kao igulja. Ljubav je vezilja razno bilje, od korova do bosilja, kako god, nek bude od milja, nek škripi na dvoru grilja. Da ti trave rastravim, da se i sam sastavim, da te iznova zatravim. Da se raščarapimo i obosimo, jedno drugo okosimo, da pjevamo sa cincarima, da grebe po tabanima, da nas u čergama zaborave kao stare posude poprave. Ma neka i okišimo do blata, da smo jedno drugom i srebra i zlata, da sam ohridski biser od tvojeg vrata. Da vas da odškrineš u rata, da ušteram nepokošeno, da te ozmijim na sijenu sasušeno. Smo smjeli su dani veseli kad nisi Đavolija, umi me Anđelija, umi me ili me Đavola, Gospodin mi samo da sam tvoja trava, da se umiri glava, da se misao uspava, da ne junačim na poljane, da nada ne zagore, nego da se ugore listu i raspomame, da me listaš do korica iščitaš, da sve znaš, da ne pitaš što si birala i što da ne biraš. Ljepše snivaš, opet izazivaš, novi komad sebe otkrivaš, pa darivaš sebe ka puce za mene ušivaš. Možda se uhode na žive, da se izvori razglibe, tuđe vojske umire. Kosaro, moja Anđelija, sve je ovo tuđa Đavolija. Prošli su vjekovi, liječili su razni ljekovi, budili se, mirili, pa opet bijesnili svjetovi. Kad se pomisli na ljubav, kao da se prospe miris rumijske osme, koji umiri i biskupe
popove i imame. Ljubav niko nije mogao da zabrani, sastavljene da rastavi, najmilije da zaboravi, da smo dobro i da sve ozdravi.